nọ la. Ọhan ma muẹn, ọ rhirhi ma gbe kuo wẹ, wẹ na gbe imọmọ, wẹ na ti u na gbe imọmọ, ẹdẹ nẹ na, ọ wa miẹn agbọsẹ, I khian lo wẹ, I khian gua, I khian gua ya imọmọ, ọ wa na mu wẹ, wẹ na gbe imọmọ, ọ ghi mẹ, awa, wẹ. Uzoefi, ma ghe ọmwa na gbọn nọ la. La, ima ghi gba khuan nọ la. Umẹ, I khian gua. Ima, ima, I khian gua. Ima, I khian gua. Ima, wẹ, ima. Wẹ. I khian gua. Ẹ na miẹn agbọsẹ. I khian lo wẹ. Wẹ, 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 wẹ. U do wu. Ghe, I rre do zagha vbe owa wa. Mẹ wọ ni rre nian, a da gbe uwẹ, ẹ i vbe khian ivbi. I khian gua ẹdẹ nẹ na. Wẹ! Ọvbokhan khin, ọfọ khin, ẹ na, ọ khian miẹn agbọsẹ, I khian lo wẹ. Wẹ ọvbokhan na, u vbe rre, u vbe rre, I ra khama wẹ wẹ, ẹ vbe na te iye. Ẹ a tie baba, I khian lo wẹ. I rhirhi do rran ẹn, u wu emwi rhọkpa, I gha tama wẹ wẹ, ma ovbi ikpia vbe okpunu ne ọ gbe oduma. Erriọ nọ. I a lu uwa ya kugbe. Utọghe. Wẹ, wẹ, u sẹtin gbe emwi rhọkpa. Ivbi mwẹ, wa gha khian, igbinna na, ọ gbe mwẹ nọ. I ra tama wẹ wẹ, ma ovbi ikpia vbe okpunu ne ọ gbe oduma. Erriọ nọ. U gbe emwi rhọkpa, ọfọ khin. Ah! Ọvbokhan na, u gha da mwẹ mwẹ ghe, ọmwa ni mẹ gba, ẹ i wẹ do rran. I ra gha ma wẹ wẹ, ẹ i rre na te iye, ẹ a tie baba. Ẹkui, ima ba gbe uzo ẹ i bẹghe, ima ghẹ igbakhuan, ẹ ọ khian ẹn. Lahọ. Unu ni! U ye guan! Ah, ima guan o. Ọma, gie ma gha hẹ wẹ. Ọdọ mwẹ! Ọdọ mwẹ! Ah! Ije! Ah! Ẹo, ọ ma he fo, igbinna na ma he fo. Ovbi iye mwẹ. U gha yo, u mu egbe. U gha yo, ẹ lọghọ yeye, ẹ lọghọ yeye. Iyare, ọdọ ẹwu, ọmọ ẹwu ẹ, ọ ma. Ọ ka wẹ na yi, u rhie unu ẹre yọ. Rhie ẹguae ma, rhie ẹguae ma nọ ni khin. Mẹ ne ikpia vbe okpunu ne ọ gbe oduma, I wẹ ne u rhie ẹguae ma ma mwẹ. Ikian ne ọ danmwẹ rre ye owa, ẹ ye owa yeye. He, he, rhie ẹguae ma. Ne ẹ nọ wẹ gbẹsẹ. Rhie ẹguae ma nọ ni khin. Rhie ẹguae ma. Wẹ ne ovbi abimina, u rre ọrrie, u do danmwẹ mwẹ ghe. Wẹ ne ovbi abimina, wẹ ne ovbi abimina. Okhuo na, vbe ọ ka mwẹ na yi, I ma gbe unu na sẹ ugbẹn wẹ, u rhie unu wẹ ivba, irẹn gha wo vbuẹ nọ, sokpan ọkpa nọ, ọ rhie abẹ mwẹ, ọ na gbe imọmọ, I rre do rhie ẹki, do khẹkhẹ ne egbe mwẹ, ọ ma muẹn, ọ rhie ima gbe kue, ọ na gbe imọmọ, a wua, u rhie egbe mwẹ. U sẹtin gbe imọmọ, u sẹtin mu ọmọ ni rhie ayọ vbe obọ, I gha lọ wẹ. Ẹrukẹ, miẹn ọna. Ọvbokhan khọe! ma wua. Obọ wa gba mwẹ, obọ wa gba mwẹ. Wa. Imẹ lele. Baba wa hin. Ẹ kpokpo egbe, irẹn ke ne u ke dee, irẹn ke ne u vbe rrie, odẹ ne u la na, odẹ ẹmwata nọ, wa khian. Ovbi mwẹ, wẹ ghẹ zẹ yọ ẹre. Odẹ ne u la na, odẹ dan ẹre nọ. U ghi werriegbe nian. Uwẹ zuọ a? Mẹ guẹ wẹ tama vbe lare. Odẹ na ne u la na, odẹ ẹmwata nọ. Iyamọ ikhin khian to vbe ma ruẹn. Odẹ ne u la na, odẹ ẹmwata nọ. Iya! Hi! Vbe ọmwa ghi te ẹmwata vbe uwa eva na? Wẹ wẹ odẹ ẹmwata nọ ne a khian. De ọmwa ni khian ghi lele na nian, de ọmwa ni khian ghi lele na? Ah! Ovbi mwẹ, wẹ ghi danmwehọ mwẹ. Rhunmwuda ekhẹsi ne imẹ nuẹn, ọ ya mwẹ rre emwa. U ghi werriegbe nian, ne iran nọ yuẹ ọta sẹ. Mẹ guan wẹ na ya ta ọvbehe, odẹ ẹmwata i gie ma ẹn na. Uwẹ zuọ a, a i sa gha la wẹ egbe. Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ baba. Ẹmwẹ ne u tama vbe khian nẹ, ya bu ye mwẹ, wẹ sẹ. Okẹ ma na miẹn egbe, ugbọghodọ ọ khian. U gbe itẹtẹ, u ru emwi rhọkpa. Ọ ma, a ye vbe egbe. U rre nẹ vbe ivbi ne oya. Iye, ima miẹn ọẹn. Hey! Ọlẹ! U gha miẹn ọẹn vbe ne oya. Emwi mwẹ u gha miẹn ọẹn. Ọ sẹ evba na si, ọ te do danmwẹ mwẹ ghe te ẹmwẹ ne oya. Ọ te do danmwẹ mwẹ ghe te ẹmwẹ ne oya. Ọba wa kuku nẹ. U gha miẹn ọẹn. Hey! Ye ke odẹ ma mwẹ. Gha ta tobọ mwẹ na, ne u ya gualọ ẹmwẹ kere ọ ye. Evba lela! Evba lela! Evba lela! Ẹgiẹgiẹ bue! Eni vbe ọ khare khian ya miẹn egbe gu Omisan o. Eni vbe ọ khare khian ya miẹn egbe gu Omisan. Agbọn vbe rinmwian khian ya miẹn egbe ye mwẹ o. Agbọn vbe rinmwian khian ya miẹn egbe gu Omisan. Eni vbe ọ khare khian ya miẹn egbe gu Omisan o. Eni vbe ọ khare khian ya miẹn egbe gu Omisan. Agbọn vbe rinmwian khian ya miẹn egbe gu Omisan. Agbọn vbe rinmwian khian ya miẹn egbe gu Omisan. Agbọn vbe rinmwian Mẹ ne ọ kie uwu, ẹre na ya sẹ ọvbakọ. Awa, emwi ne I rhirhi ta, emwi ne I rhirhi gualọ, te I ya sẹ ọmọ. Ọvbokhan. Wẹ, u gualọ mwẹ ne ọvbokhan na, wẹ ne ọ vbiẹ mimi. Isi ju wẹ si mẹ, u na gualọ mwẹ gha dee, wẹ, I gha fi obọ tua o. Emwa lẹsẹ, emwa ne ọ lẹsẹ. Ghe, I gha tama ruẹ wẹ, mẹ ọre ikpẹvbo okpu ne ọ gbọduma. Afọkhi, u sẹtin wẹ emwi rhọkpa, ma gie uwu, I gha ta, vbene I ta, erriọ ye. Ee, I gha tama ruẹ wẹ, mẹ ọre ikpẹvbo okpu ne ọ gbọduma, wẹ. Ghe, ke ẹdẹ gbe uwu ẹko ọghe ọdafẹn wẹ, ọ rre mwẹ obọ, I miẹn wẹ nẹ, I ya dọlegbe tie agbọn. Ke ẹdẹ gbe uwu ẹko ọghe ọdafẹn wẹ, I miẹn wẹ nẹ, de ne uwẹ na mwẹ unu na, I ya dọlegbe tie agbọn. I ghi a fi ẹre ye egbe rinmwian, de ne iran na dọlegbe tie agbọn. Ẹdẹmwẹ ghe! Ẹdẹmwẹ! Ẹdẹmwẹ ghe! Ẹdẹmwẹ! Utọ, I fi ẹfua! Ah! Ọdazi! Ọmọdé ne ọ ghẹghe! Ah! Vbe ẹghẹ ruẹ nia, te I gha sirri odẹ mwẹ ne ya kpọ. Te I gha yo, te I gha yo. Imẹ ke na do fodọ vbe emwi odẹ. Ah! Ah! Wa rrie! Wa gberra! U ke gberra! Ne u ghi lele mwẹ vẹ! Lele mwẹ vẹ! Rhunmwuda wẹ ya kpa owa. I lele wẹ vẹ. Vbene u ma na lele mwẹ vẹ, u mẹ ke ne u rrie. Aniki ne ọ ma dẹ gberra yi. Ẹ? Aniki ne ọ ma dẹ gberra. Ọ ma, wa rre emwa, I dee, I gha gbinna ne uwa, wa rre emwa, ẹ? Wa wa rre emwa, I dee. Gbẹbọyi, Daddy! Ọtẹn mẹ, ọ wẹ a lele vẹ, u to ghe. Uwẹ te lele ọtẹn mwẹ vẹ, u si okhuo ẹre vbọ na. A deghẹ u gha vẹ, u gha lele mwẹ vẹ. A wẹ, wẹ gha mẹ te lele imẹ vẹ. Ẹ? Uwẹ nẹ mẹ, a deghẹ imẹ gha te lele uwẹ vẹ. Mẹ ovbi ikpia obọ kpu ne ọ gboduma. I ghe do lele uẹ vẹ. Sọtẹ mẹ a re, ẹmwẹ emwi ne uwa ru. Vbene ọ ma na lele mwẹ vẹ, ẹmwẹ kẹ ne ọ rrie. Ọ mẹ ke nọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ gha ru gha. Vbe ya yi wa gha gha sa di lele imẹ vẹ. Iyare, ọ ghi kẹ ma kpurhu egbe duma. Mu ẹgbẹ otọ. Mu ẹgbẹ otọ. Uwẹ da ni mẹ ghe, ma ogie ivbi. Ọ ghi kẹ ma kpurhu egbe duma. Mu ẹgbẹ otọ. Mu ẹgbẹ otọ. Wẹ bọ yi, u ma muẹn, u ma vbe tua lele mwẹ fẹ. Ọvbokhan, u vbe a lele imẹ fẹ, I ma tama wẹ, I na vbe mwẹ emwi ne ọ ru, I vbe mwẹ emwi ne ọ khian ru. Ye I mu egbe, mẹ nọ, ovbiẹ, ikpẹbọ kpu ne ọ gbọdọ ma, ẹ na kọ mwẹ yeye, u gha yo, u gha vbe rre. Mẹ nọ ovbiẹ, ikpẹbọ kpu ne ọ gbọdọ ma. Iyare gha yo. Akhian. Rhunmwuda wẹ, ẹ lọ wẹ yeye. Ẹ lọ wẹ yeye. Akhian. Mẹmẹ, ọtẹn mwẹ, ọ wẹ a lele khọn. Ọghe ni khin, iyare gha yo. Ọ ma. De emwi ne u mwẹ ne u a rhie ne ikaro ya gberra? Imẹ orhue, orhue ye.